muhika. Hikario. Tabata kiegei. Aya, yani uroko. Wenda gitari ukathondeke ni ndu icio oyo njigiirio. Kabairo. Ni wira ndiraruta ni kurekira ndirarekiria wira wene. Ti wira wene. Wira wene wa ndwi. Wa online. Online okire re guku. Online no uri uranjira online haha. Aca ti mundu mama. Rehe mbogo haha. Tondu acio kunjita nyukwa. Nie ndire nyukwa wene guka wokire guku gwakwa. No igua. Ndungire ya ndandikanenehe. Wira waku ni gutinda ukigaria uro ta mutura wa ihe. Wende ngina guku kawangware. Reke ngikuire no thikiririe wega muno. Guku gwako ni ndiendaga mundu oka gwithamba akihaka maguta magukama. Na nyanya mwone ndo ici wekagira guku ngingo riu niki giki. Muthaba ake kwa kwa muhono kuwe. Ngoragwo wa kanitha no ruta wira guku. Tathikiriria ngwire. Ni mwana wakwa ndariuma haria hui. Ta mundu athi kuyeta muici. Ni undu akumuhe stress. No igua. Ino ninja ndungi hanta. Asa wajira sasa ki. Ni asa ciana kurajira. Njenda nyambe ndikirie wira nigetha. Kagua thiga kawira tukuria. Niki waga guku. Wageta kurutira wira kwanyu kwa niki? Aca ndu no nginya. Useless. Ndakwiro uthi urute nguo uhure. Urute ile cia kuhure. Ore cia murume guo. Ndramwe ndenda ihure mai. Uthambie nyumba. Wale uri wa murume guo. Wale uri wakwa. Tu hamwe. Akiri mundu uroka kuruta wira. Iwe nawe. We ni moko tari. He mundu ura kuruta wira. Nuo murihaga. Kana ithuĩ. Na mwana wakwa. Nituteithanagia nake. Tareke nguri kiuria kimwe. Urenda mbeca cigana? Ume gwakwa. Airimu. Ni ndirenda mbeca. Ni wenda iguire kwanja kuu kwanyu kwi maundu maingi muno. Na ndira kuigua wega. Njira tu. Nguhake ni ngukuhaka tigana mwana wakwa. Ndikwenda mbia ciaku. Kumuoka guku nyama turia atari kuhitukira. Niwe gutinda ugitia nyamwanga cia ndwi. Kifiki ici ni mbete mundu ena mundu ume. Oikahika guku wakwa watetero migana. Kaini tu wakwa. Ulikuwa umetumwa na mume wangapi? Siki. Uga. Wewe ni weke. Yeye ndio wangu wa kwanza. Yeye ndio wangu wa kwanza na mimi ni wangu wa kwanza. Mamu wanyu ikite na migana na tukahithe nigetha ikare guku gwakwa. Mamu wanyu ikite na migana tondu ni njiguite kamuhwahe. Ugaigua kamuhu kwanyu guo. Ihi mamu wanyu aigite micii iyo. Aca no umwe. Koguo wewe utigiti micii ingi iyo ukimute na iri. Aca. Guku gwakwa ndirakwiro. Na ni gukwethera ngiri. Ngukwethera ngiri ino. Ndikwenda mbia ciaku. Ngukwethera ngiri. Aca ni ndikwenda mbia ciaku ni ndenda guikara guku na muthuri uria nyendete na muthuri unyendete. Ono mundu mwaku wa mbere na tukaitha kaire tu ni ndondo reke tukira eri mweke twari horo hapa yo ni ndagera irio hau rau ni ngiuga gikie uko gwakwa ri ni nda na rume tatano ta ingira tukaithe ndu go jwa jero horo amatu ndakuhenia ni wakwa mbere uyu yes ndimodete na ngoro yakwa yothe eu tajira atiriri kwa riama nigetha riu menye ka wira ini ria njega piu kwanyu ni gucira mahatha wanyu ni gucira mahatha aca gutugutu aca gutugutu kwanyu gutucira mahatha na mamu wanyu niki atira akiurura micii yothe agathie guku akahika guku ndakwira atire ndienda wana nie ni ndenda uthie ndirenda uthie nie ndirenda ndigukwenda guku ndeigua nie ona ria muri wakwa angikira kinjira ono mutumia wako nigo yako ndaigua atuika macani bihinge murango uria umagarie pogoro na tukaingira nyumba iria oguo uhuana taigathi moyo uhuana iburi vuya shamami tia kunye maka kukuhura mawe kukuhura tari ndacindire ina haha nitakupiga vibaya niko kunyorosa ngukimwira ate ngukimwira owire na ni mwana wakwa iyo ni thakame yakwa na ni thakame yakwa iyo na kino muthuri wakwa ngoko sakithia nguye no ko ni heju umagara ira nyumba ndokaingire ni unogetie ira nyumba ndokaingire ringire shamami please gore asama gore na guite ora guite kwenda guite chui umagara wende ndara kana ngoera ngofurisia mahiga enda kabisa ndokaingira nyumba iyo nikomenya gutina mwana wakwa enda kabisa ni waigua we athie kunete hau ta irigo ria muraru enda thiora nyoka enda kuikata guku ni aciariana kumatari moka nginya kuona kuria wahikire we enda kabisa
Kana kunora ranora. Ni tu atika hata ginyanja. Mane ma wakati kahe mai gatinde huwa kigariwa kugagira. Makuru egaka. Babe. Baby girl. Neke na weke. Haya mami. Haya. Kawe ya woja. Kimwana. Mwako misete mami gai. Leo koroda. Karibu. Yes. Asante sana ndiko dai kinya. Okay. Kadra hore wa limothimu aigete ko. Awe na kamukate na sukari. Na maguta cianyu. Atiriri kota neka ati. Tegada. Wana nyakini ne tara 10. Babe. Wairimo. Kaye kwa hiyo. Wenda ko dana dani ne tara 10 kuma uma. Dio kana dio gosi ni mwire tu cio mani ndigwa. Athi duka kana athi ko. Agami na ndakwirite utumwire tu wako iki haha. Ati nyina ati ukai. Ndirite kurerwo nguo. Ni nyina mwita. Nathimo. Ugo cio ukina thina ko we. Ucio ni mutumia wana kuriu. Ni ndio nagucia kurerwo haha. Tajira. Ai mami ara kurira nguo ati gwati ukimukuru shu ari. Nyina niwe mukuru. Nyina niwe mukuru turi ari. Ehirora tu. No mukuru ni. Na niki ndirakimuria thimu na ndirajora thimu yake iyo. Yo turika. Ikia mundu ungi. Kwenda gwikara na mundu aratinda huko akiura. Oyete kana ni nyina wa mwita kwa nyina. Mamko eto ndoje ni nyina wa mwita. Niguda kura tere. Oye ate aza ni kujira na thimu. Na ruto ne jana. We arakwira thimu niki ni atarajora thimu yake kinya ni yahora au kai mwari nake. Ona mwire tu na takwa na maundu make na arume yake hihi na ku. Ati arume. Oye aikia oye no ndimuonaga. Oye ari na arume igana yoka guku. Mam ni oye mwito cio enada. Dadwe. Ya mweri umwe. Na nwe ahota guciara. Nitene. Mweri ucio. Mweri ucio. No menye ngwire mame, niguo nduga ngwire ma. Tutirari tukwe, turari tukuigire ta secret then twa surprise mwe nyomwe. Ndanene ha. Ni ndanene ha. Itoko ni wega gacia. Mama ukigota guciarite by the way. How do you feel? Tajiro tu ule ukigwa. How do you feel? Hairi. No kena muno go. Muno. Ite imagine atire. No ko gathie duka. Garigi ogolo no ko mamu akena issue. Then gasoka ile. Tutige kate. No iure ni tarakiona na bie gwizo isi mundu arigia ga ikiri ya mweri umwe. Kona neje gutahika. Kutia gatere mame. First trimester meri ya bereta tuli ni uko na issue. Ru wa bere semester. Trimester ni meri tatu ya bere. I think iko na gathina. Riu thina wake utirira ajiria. But as time goes on ni kwa no turahoya tu kutika urakia okay ni ando makome different au manako kwenyina ndege tu ka ndio yana ndio kana na ndio ile ria kutiria kwa no ndio na riu eso wa mwana hiyo ni advantage okay na mamna umenye riu wagire ukamugwa kirasu okiroko iwe kaite mwana waku mami ukenda kugeni no guthiaga atia he mutumia munataka kutaceraga nake na undu ucio no amakirie muno ciana ici cia riu ciraciara cie nini muno riu ri mwana ucio kunjita cucu uyu riu uguka uria nake ikara agia mahuota nyina aciare tene mwana ucio handu agunjita cucu akajita ngui kunyarara kwanyita arogeria akurume mami gai handu ha maitu gajita rukuthia gatirire mami riu ithe mubango itu ni riri ona yo babe kuja weteto auka mamito asa uka aitia nake atia nake kami o muduri weke kambe tikuje Niba, bravo, ni damwera umukura. Okay, wait. Damwera umukura guo. Wait, kai, what's wrong? Ari gikuyu. Niki thina wiha. Oh. Ithi ndo jwa dikura guo irimu. Sima mwanyu wako uri athimu. No. Ni ndukahorithania mwana wakwa. Reke ngikura kwa mwana wakwa mugima. Wakwa mwaru. Tonda ndanarua we goko. Mam, abekire hanini. Ukandidikeme. Ni guciarite. Mwana nyigatira mutumia thikiriria no mende nyuko rukanyitore kirumi thikiriria okay muiretu uyo nguo cia cinyo beria nguo ciaku no nyingate mutumia na atige nguo ayu madi mami uranyigatira mutumia ndio na yuria mwana wakwa ndio na yuria mwana wakwa I love you
ini ni ajira na nigukena muno na nimukunjiara mami tabe ikare hau ugo ndake mwe na kikuwe makukura we urenda kuraga wiki hiwe ukura na kuruta mubuto mbere ya mukaguo ni sawa mami gutiri kindu atari ona ikara hau ugo no nwajagera gitio ndirakuria atiri umenikosea tukinyatia hau mami mutikaro ngoja hebu ngoja mami ndirakuria atiri hau niho tukinyanetie nawe yani uranyigatira mutumia nikire itare kuo rutajira atiriri ni wekire tugakoguo riria urenda gutwiro majani guku andu makire kurimira kahua magire kurimira bebe ni kwa kuri hage ndiko rutaga wira ucio waruta wira utinda haria nyumba riu ri uguthikiriria mamu uyu muiretu rokire kana guthikiria mamu anyura guciarire yani mami gori wewe tikite ndinobia mundu athie wira office niketha akwa kian pesa wenda kuhura yani ndoi kwi mawira mao na thiko ici online cia andu riu yani mami kai ukuru ni muru we mawe uranyigatira mutumia nike mami mwana wakwa ukauria mwana wakwa mami ngoja babe mami ndirakuria atiri wewe urana kunyingatira mutumia niki niyo kahurithania urana tutore nawe ogwo tikaranga nawe ogwo okay ndure ndiaga waku utore thambagiria guo kitande mwana waku riu ona urenda kunjara riu ngihuria aku asa mami thikiriria thikiriria mami na tondu nini thiaga wira gutigira muiretu uyu niwe ndagutigire na tondu mamuona mabao ni makuire umenye we niwe muciari wake na umenye ungikamuitithia maithori ona no kamaita mami koguo ndakwira wimenyerere muno tamwira soke nyumba ni ndikwenda maundu maingi nie na ni wajonora wairu muno wajonora kwi mwana wakwa nie muigatite ni ndigaciarwo no boni again ni ndigaciarwo ringi goko ndikwenda ndaga mami thikiriria kuvia kwa tupo mam skiza because tiga kwanya mia murembo ya murembo cirari yake mami jamaa wai ni mwajohera ndirakuria ati ni sawa twakuohera i no mia ya murembo cira ukwira ndaniki kijigira kenyo niki wai ni mwa ni mwana cio akiri waku mami ndio wetu mami thikiriria mami no thikiriria tafadhali tathi nyumba tabethi wai ni ke megateno kalira metha iguru thie na ku kalira metha iguru bebe nakuja wewe na yuri kweli hebu sikiza mama tafadhali mami thikiriria no thikiriria tafadhali ya muno umenye muritu uyu no akinya handu atutigenie nawe we you are my blood ni sawa mami ndirarega mami you are my blood no ndirakenda at least ona ngoko na family yako no kaire tu wakati no negenie mbere yako no kunegenia mami niguo ndirakwira mami ma niguo ndirakwira ma ici ni ndeto cia muci at least mami niguire mani kumwirite ati no kiti akugwira sikaruta mami nini kekire 150 omwe gakorwo no ugo nikio tari mutari mwale thina mwina ko guku 150 omwe niko gathukumaga na thimu yo yako nikio ndakaguria thimu nene yo gathukumage no kena yutamba uji etagwo atiriri remote jobs karutaga wira karutagira kambuni ina kuthi cia kunene akazirutira guku cia internet ni cia internet koguo ndugakathara mami githuko kena bia kena ihu ni kena rio murari na harakati ya we nawe ndui ni by accident yo gora chi ora kikiraga nitakugeria